No buzie jeden przyszłeś, co? Gościa wygonić, piły zostawić. Ja. Hala. Romuald Rubinowicz. Drodzy internauci, witam Was serdecznie. Dzisiaj przyjedzie do mnie studio narzędzi pan Kacper z Częstochowy. No ciekawy jestem, podobno jakieś piły mają przywieźć do mnie. 30 parę lat pracowałem, no to może jakieś tam trochę piły w życiu powąchałem. Dzień dobry, panie Romku. Dzień dobry, witam. Romek. Kacper, bardzo miło mi pana poznać. Mnie również miło. Jakiś czas temu widziałem, że wyposażył się pan w pilarkę Stiehla. Dlatego przejechaliśmy pół Polski po to, żeby pokazać panu, co jeszcze mamy w naszej ofercie. No jesteście podobno z Częstochowy. Dokładnie tak, spod samej Jasnej Góry. I firma Studio Narzędzi, o ile dobrze pamiętam. Zgadza się. Na co dzień pracuję w Stiehlu już w zasadzie od 5 lat. Prowadzę salon w Częstochowie. Od niedawna zajmuję się też promowaniem tej marki w sieci. Moja praca głównie opiera się na tym, że przedstawiam widzom poszczególne maszyny, na co powinni zwrócić uwagę, jak dobrać je do swoich potrzeb. No, uważam, że jest to najważniejsze. No to co, panie Romku, nic tylko działać. No tylko działać. No ciekawy jestem, jakie tam macie pilarki. Bo ja właśnie użytkuję taką, no nie za dużo. 251. Powiem szczerze, moim zdaniem jedna z lepszych pilarek. Tak, Takich do użytku prywatnego, spokojnie można zabrać do lasu. tak. Ona ma już 3 konie. Można założyć prowadnicę 40, także tak. tak Już naprawdę. zdążyłem ją właśnie w lesie popracować. Bardzo mi się podoba ta piła. Zbliża się kolejny sezon wycinki. Tak. To może byśmy co nieco przepracowali u pana na podwórku. No proszę bardzo, zapraszam. Są to tak naprawdę jedne z 3 najpopularniejszych modeli. Już do takich bardziej skomplikowanych prac mamy tutaj MS231. Jest to ciut słabsza pilarka od tej, w którą pan się wyposażył. Tak. Wręcz mogę powiedzieć, że są to bliźniacze maszyny. Mamy tutaj różnicę 0,3 konia. One się różnią tylko i wyłącznie pojemnością cylindra i ta będzie też troszeczkę lżejsza. Tak. Mamy model MS291. Jest to pilarka już dedykowana do rolnictwa, sadownictwa. Grubszy kaliber, tak naprawdę. Najpopularniejsza pilarka profesjonalna Stiehla. 261C. MS261C. To o takiej słyszałem, taką robi mój kuzyn właśnie, co ma traki. Są to maszyny, które robią gigantyczne przebiegi. Pracują naprawdę w bardzo ciężkich warunkach. Dysponują fajną mocą, bo mamy tutaj już 4,1 konia przy naprawdę niewielkiej wadze. Także dziś te 3 maszyny... No faktycznie, że lekka. Też ona ma wagę dosłownie huskwarny. Mojej, tej starej. No chyba huskwarna nie będzie ciężka. Faktycznie jest dość lekka. I mamy ponad 4 konie. Ponad 4 konie ma. Taką pracuje mój kuzyn właśnie. Pan Krzysiek, który ma traki. Taką właśnie pracuje. Profesjonalną 261C. I bardzo sobie ją chwali, że mocna piła. Mamy tutaj tą piękną 231. Tak jak mówiłem, opcjonalnie można do niej założyć 40, natomiast najlepiej radzi sobie na 35. Zresztą co będę przeciągał? Panie Romku, znajdzie się coś do pocięcia? Znajdzie się, jest drewna cały stos do pocięcia. Proszę bardzo. Już tankujemy. Maszyna jest zalana. Łańcuch dość dobrze napięty. Jest ok, łańcuch powinien nam tutaj delikatnie. Pokaże pan. No tak, ręką po prowadnicy powinno się swobodnie przesunąć. Taka jest zasada. Dokładnie. W porządku jest. Wybierając maszynę, powinniśmy się głównie kierować tym, co planujemy robić. No tak. Jeżeli ktoś przycina gałęzie tylko przy drzewkach owocowych, no to weźmie mniejszą pilarkę, po co mu większa maszyna. Zgadza się. Jak ktoś działa w lesie, Tak, czy to potrzebna jest prowadzi większa piła. regularne wycinki, no to zdecydowanie większa pilarka. Zgadza się. Romek jest taki niedobry, że robi w lesie bez słuchawek, bez okularów. Partyzant. Beret na jedno ucho
jedziemy. Panie Romku, wie pan, jak klienci często sprawdzają, czy słuchawki dobrze tłumią? No, Najczęściej przychodzą z żoną, dziewczyną, zakładają i mówią do partnerki: powiedz coś. Ona coś mówi, klient ściąga osłonę, ściąga słuchawki, mówi: wie pan co, nic nie słyszałem, biorę. Limitowana edycja słuchawek, jak i okularów sygnowana logiem Stihl Timber Sport. no okej. No i klasa. Bardzo dobrze się sprawuje, ale to jest piła, tak jak pan Kacper powiedział, ma swoje przeznaczenie do obcinania kolarów, takich kolarów, takich rzeczy cięcia, bo do grubszego to raczej potrzebna jest trochę większa, mocniejsza piła. Powiem panu, tak historycznie to jest jeden z bardziej sprawdzonych modeli, bo była MS 023, Tak. kultowa, potem była 230 i teraz jest MS 231 i nie będę kłamał, ale tak patrząc sprzedażowo, to jest jedna z najpopularniejszych pilarek. No ja przyniosę swoją piłę, ja mam 251, to jest podobno tylko mocniejsza od tej, którą tu testowałem, tylko o 0,3 konia, ale różnica się wyczuwa. Moja piła, ja z nią byłem na dachu i ona złapała gwoździa na dachu, jak to na dachu, no nie? Z racji tego, że pan Romek jest doświadczony, nie potrzebuje prowadnika, z tego co widzę ostrzy idealnie, ale jeżeli ktoś by chciał rozpocząć swoją przygodę z pilarką, są... To niech przyjedzie do mnie, ja go nauczę łańcuchości. I kosę klepać. Bo już byli tacy, że kosę ręczną klepali nową, jak obejrzeli film o klepaniu kosy, pokupili nowe kosy. I panie, ja muszę do pana przyjechać, nauczy mnie pan. Trzeba sprawdzić, czy jest olej, czy jest paliwo, nie zaczynamy inaczej roboty. No wagowo to są prawie takie same. Podobnie wagowo. Podobnie, 2, tak. 3, 1 wypadnie troszeczkę, będzie troszeczkę Wśród lżejsza. tego się nie wyczuwa nawet. Identycznie takie same. No tylko moja ma bardziej zużyty łańcuch, no bo pracowała, to jest nówka, no to jest nówka. Panie Romku, Żebym miał nowy łańcuch, to ona nie ma szans, tylko ja mam stary łańcuch. no, tak jak Państwo widzą, 30 konia, bardzo podobna konstrukcja, a No i ja mam mimo łańcuch wszystko już- 251 na nie za bardzo ostrym łańcuchu, Tak, bo ale dalej on ostrym, jest to jest ważne, przykasowany jest jest. zdecydowanie szybsza w pracy. Mamy te same zestawy tnące, także no nic dodać, nic ująć, praktyka sama pokazała. Wszystko widzieliście. A na koniec Pani Natalia będzie cięła. Te 30 konia mocniejsza i pomimo, że łańcuch ma już trochę przykasowany, bo zawsze nowy łańcuch, a ostrzony łańcuch to się nie zrówna. A jak Panie Romku wrażenia? I tak jeżeli chodzi o pracę, bo pracował Pan jedną i drugą, komu by Pan polecił taką maszynę, do jakich prac? No tamta wiadomo, że trochę mniejsza, no to na przykład w gałęzie, kolary w lesie obcinać, gdzieś na trzebieży cienkie drzewka wycinać, no jak trzebież jest w lesie, to wiadomo, że tam się nie ścina grubych drzew, tylko się ścina młode drzewka, które są za gęste na uprawie, zbyt gęsta jest uprawa i trzeba je, jak to się mówi, zlikwidować, więc taką polecam. A jeżeli już do pracy takiej jak ścinka, bo z powodzeniem też można nie od drzewa ścinać, no i grubsze kolary ścinać, no to już bym polecił taką piłę. 251, bo ona już jednak ma moc ładną. Także co Panie Romku? Płynnie przechodzimy do mocniejszej maszyny, Przechodzimy do mocniejszej, ale jasne. do tego będzie nam potrzebny grubszy kawałek drewna. Jest, drewna nie Zdecydowanie. brakuje, za plecami mamy drewna opór. To już jest mocniejsza maszyna, bo mamy tutaj 3,8 konia. Od 250 231 będzie różniła się tym, że mamy tutaj dłuższą prowadnicę, 40. Tak. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, mamy już grubszy łańcuch, bo jest na 1,6 mm. No jest tak, znaczna różnica jest. Katalogowo mogę Panu powiedzieć, jest pilarka dedykowana do rolnictwa, sadownictwa. To jest też fajne w większości pilarek Stihla, że posiadają one termosowe korki. To jest bardzo wygodna rzecz. No to co Panie Romku?
Czyni pan honory? No czynię, próbuję. Jest moc, ok. Jest różnica znaczna. No wiadomo, konie tnie, ładnie, ok. No i no, zgodnie z przeznaczeniem jest to maszyna do zdecydowanie grubszych prac. Takich jak na przykład gospodarstwo. U pana myślę też by się sprawdziła. No na pewno, żeby Bez się problemu. sprawdziła, bo mam tu grubych pniaków różnych i czasem trzeba przeciąć, no jak to się mówi, no i takiego trzeba przeciąć czasem, prawda, bo to też było cięte. No To tak. było cięte. Mniejszą piło to trzeba, a już taką to już można by było, no nie, no można porównać. Taką to leciutko, prawda? Dokładnie. Trochę pchnąć i wszystko. Może panu pomogę. Nie, absolutnie. Nie robi pan mi wstydu. Nie zawstydza pan mnie. Tak jak mówię, chciałbym mieć tyle krzepy co pan Romek. Ja zawsze się śmieję. Jakbym jeszcze tej troszeczkę sił nie miał, to byków bym nie ujeżdżał. No nie. Siedziałbym na kanapie i filozofował. Jesiu odpoczywa. Pilarka nie robi mu różnicy. Ja w lesie robiłem, a on dosłownie parę, tam ile, kilkanaście metrów stał uwiązany do drzewa, patrzyłem tylko jak suchara jakiegoś ścinałem, żeby czasem na bykę nie poleciało, no nie? Ale on na piłę nie reaguje w ogóle, bo on kupę lat chodził do lasu ze mną. Czyli co, maszyna daje radę. Daje, dobra maszyna, okej. Podoba mi się. Mamy tutaj dopisek C. C. Oznacza on komfort. Aha. W przypadku pilarek profesjonalnych oznacza to m.in. system M-Tronic. Jest to system elektronicznego sterowania gaźnikiem. W gaźniku, mamy widza. Ela! Elka! Łobuzie jeden przyszłeś, co? Powiedziałem chodź. Łobuzie jeden. Zrobiło mi się ciepło, ale trzeba zachować profesjonalizm i pozostać na posterunku, prawda? Gabaryt tego zwierzęcia w realu oddaje najbardziej. Może na filmach tak tego nie widać, ale w rzeczywistości, no, gdzie ja uważam, że jestem dosyć pokaźnej budowy, a przy tym byku czuję się maleńki po prostu. Mieliśmy gościa, próbował już tu rozrabiać, ale widzieliście, że on słucha się mnie. Tak. Mogłem przejść pod gardzielo, pniaka odrzucić, za nos go złapać. Przecież gdyby on nie był nauczony, to proszę pana, ja przez to kupę drewna przelatuję. Tak, To jest ogromna siła. to ogromne. To jak dopadnie tego pnia, to ten pień tylko fruwa. Tamten. Tak pokrótce, jakby maszyna sama dozuje sobie odpowiednią ilość mieszanki, co przekłada się na to, że jest żwawsza w pracy, lepiej przyspiesza, lepiej wkręca się na obroty i czuć naprawdę taki power. Jakbyśmy pocięli zwykłą MS-261 na standardowym gaźniku, a potem tą, powiedziałby pan, że ta jest zdecydowanie mocniejsza. Mimo że na papierze mają 4,1 konia. No power to co znaczy? Power to siła. Mój właśnie kuzyn tak robi. W ogóle przepracował jako zawodowy pilarz w lesie. Może około 30 lat i także, no a teraz tam też taką piłą się posługuje, bo on kupuje drewno, przeciera i na deski, na opołówkę tnie drewno kupuje, także akurat bardzo sobie chwali ten model. Jest to prowadnica 40, przy czym mamy cieńszy łańcuch, bo tutaj jest ten sam łańcuch, który jest w MS-231 i MS-251. Mamy tutaj podziałkę na 1, 3, 325. Z zastosowaniem węższego łańcucha ta pilarka jest naprawdę bardzo, ale to bardzo wydajna. I tutaj panu powiem, Tak? w tej maszynie mamy już inne odpalanie. To jest pozycja rozruchowa. Tutaj pociągamy za linkę rozrusznika, dopóki maszyna nam nie odpali. Jak odpali, wciskamy gaz, przeskakuje na jedynkę i możemy działać. Także system M-Tronic jest o tyle fajny. Samo przyciśnięcie gazu przerzuci to, tak? Dokładnie tak, jakby od razu. Aha, rozumiem, I przeskakuje. jasne, To jest o tyle fajny system, że No, takie- tej maszyny nie da się zalać po prostu. rozumiem. Nie ma takiej możliwości. No tak. Ma pan jakieś wątpliwości co do tej piły? No wątpliwości nie mam żadnych, no. Cóż, piłami pracowałem, to myślę, że i sobie z taką poradzę. Ale czy pan sobie nogi nie utnie? Mikołaj,
Pierwsze ostrzeżenie, poważne. Tylko wciskamy, tutaj ustawiamy Aha. trójkąt i można A odpalać później co z maszynę. kompresją? Ona sama się włączy? Teraz jak będzie Pan pociągał za linkę rozrusznika, będzie czuć dużo mniejszy opór. I Pan odpali jakby na tym maszynę bez problemu. Potem jakby Pan ją zgasił, Tak. powiedzmy, to ten przycisk odbije. Także wciskamy go po raz kolejny i znowu Rozumiem. lekko odpalamy maszynę. On Rozumiem. już jest teraz wciśnięty, także nic, tylko można pociągać za linkę Można rozrusznika. palić, tak, dobra. A czemu zgasła, jak wcisnąłem kompresję? Ale nie wciskamy kompresji. Aha, nie wciskamy. Nie wciskamy. Ona jest tylko do odpalenia maszyny, żeby się lżej ciągnęło za linkę rozrusznika. Ale teraz odciąga się normalnie paznokcie? Nie, teraz nie trzeba. Teraz pilarkę mamy tutaj w pozycji 1 ustawioną, także jak Pan pociągnie za linkę rozrusznika, Pan już tutaj to wcisnął, to Aha. maszyna odpala i ona już Rozumiem. może działać. Powinna odpalić normalnie, Dokładnie tak? tak. Różnica wiadomo, konie, dłuższa prowadnica, maszyna profesjonalna. No i przede wszystkim waga Waga. przy tej mocy. Tak, tnie właśnie i nie jest wcale taką piło ciężko. Bo wagowo to różnica tam nie jest duża, ale jednak wydajność jest, no wiadomo, moc swoje robi. Dla zawodowców to jest wszystko bardzo ważne właśnie. Jak on pracuje 8 godzin, to on musi mieć dobry sprzęt. A znalazłoby się coś grubszego? A znalazłoby się. Mam w podwórku pień. No możemy spróbować zrobić test. Nic, Oczywiście, tylko próbować i działać. Tak. Jak już jesteśmy, mamy Tak. sprzęt. tylko żeby ten łobuz nam pił nie poprzestawiał. Chociaż no nie powinien, bo tu mamy łobuza takiego w zasięgu. Tak, Pan mówił, obserwuje krowy dzielnie i bacznie. To jest dąb. Kuzyn mi przywiózł go specjalnie z przeznaczeniem, że mam uciąć z niego 2 pnie do kowadła. Do testu tej pilarki dobre, bo to jest dąb, wiadomo, twardy. Przede wszystkim, żeby zachować równe cięcie, dobrze byłoby założyć dłuższą prowadnicę. Także będę w tym momencie przezbrajał maszynę. No to Ona ma 40, zakładamy 50. To jest dosłownie chwila, moment. Jak sobie to złapiemy w ten sposób, to potem tylko. no i już. I jest proste. Dobra. Kiedyś Wcale klient nie, do nie, mnie wcale przyniósł nie. łańcuch do Wiele ostrzenia. No i co? Naostrzyłem mu na miejscu. Wszystko fajnie, pięknie. Mija godzina. Klient wraca. Przychodzi z maszyną. Ciskają na biurko. Jak pan ten łańcuch naostrzył? Ta pilarka w ogóle nie tnie. Ja tak biorę tą pilarkę, patrzę, a tam łańcuch w drugą stronę założony. Tak zwróciłem uwagę, klient wziął, bez słowa wyszedł. Wstyd mu się zrobiło. Łańcuch mamy optymalnie napięty, porusza się po prowadnicy. Dość nie za sztywno. Nie, myślę, że jest ok. On się jeszcze ułoży podczas bo cięcia. nowy, tak, to dobra. Minimalnie się wyciągnie, Tak. także myślę, że w zupełności to wystarczy. Ciekawy protip, jeżeli chcemy sprawdzić, czy łańcuch odpowiednio porusza się po prowadnicy, po to mamy ten klucz. Łapiemy, zakładamy za ząb i przeciągamy. Można zrobić to palcem, ale jeżeli będzie za mocno dociągnięty, pociągniemy, możemy się skaleczyć. A tak to bezpiecznie przesuwamy Tak, łańcuchem po tak. prowadnicy. Takie, po pół metra. O, jeszcze pomyślę. A może damy 55. Niech tam będzie więcej w ziemi. 55 na wszelki wypadek, tam kawałek odpadnie. Dobra? I teraz trzeba zjechać na trójkąt, bo już widzimy, że nie odpali, ona troszeczkę ostygła. porządku. Odprężnik wcisnąć. A nie. I tak jak Państwo widzą, to jest pilarka bardzo często wykorzystywana do okrzesywania, czyli do oczyszczania już powalonego drzewa. A co potrafi zrobić?
No nie mamy tutaj najmiększego materiału, można Nie. powiedzieć. To jest dąb. Panie Romku, Tak. ile my tutaj mamy średnicy? 70, tu jest 70, 70, a tutaj będzie lepiej. 75, 76, nawet 76. I to jest praktycznie najmniejsza profesjonalna pilarka, jeżeli chodzi o sztila. Ale rzecz, która mnie najbardziej interesuje, to jest Pana opinia, jeżeli chodzi o cięcie tą maszyną. No, pilarka bardzo mocna. Widać w takim dębie, prawda? Dąb jest twardym drewnem, to każdy wie. No i radzi sobie dobrze. Ładny plasterek. Ładny. Tam jest zabawka dla byka. To jest dobre do przetestowania tej piły. Tam jest bardzo duża średnica. Tam jest średnica bodajże metra. No i można piłę przetestować. Zobaczymy, jak ona tam sobie radzi. To nie będzie takie lekko. Policja walki! I będzie szedł nam cały czas w tamtą stronę, bo tamta strona jest wyższa. No nie, i teraz tak go narzucić, nieprosta sprawa. Jajo się zrobiło. Ale idzie. Albo bysia zaprzęgnąć. Tak, tak. On by... Jeszcze raz. O. Czy pan Jest. liczył kiedyś słoje tego drzewa? Ile to O. może mieć lat? Nie liczyłem akurat, no może mieć lat powyżej 140 i 150. Może mieć, to bo jednak tego zobaczyć. Ile tego jest, prawda? Jest tego naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Tak. No. Leci! Dobrze idzie, panie Romku. Dobrze idzie, dobrze idzie. Dobra. Dał radę. Mocny chłopak. Zaciąć, a wtedy z drugiej strony. Powiem panu, tak w ramach ciekawostki, jest taka pilarka w sztilu. To jest model 881. No. Najmocniejsza seryjnie produkowana pilarka na świecie. Ona ma 8,7 konia. Prawie 124 cm sześcienne pojemności. Najkrótsza prowadnica, z jaką wychodzi, to jest 90 cm. A. W sztilu najdłuższą można dokupić 1,50 m O. i bardzo często wykorzystują to do mobilnych traków. Mają wyspawane stelaże, wchodzi taki klocek i pilarka jest na specjalnej szynie. I oni ją tylko przesuwają i tną właśnie takie grube bale na deski, zmniejszają ten materiał. Jest moc, co nie? Jest moc, jest. Jakby miała 1,20 m, to można by było z powodzeniem uciąć plaster. No niestety tak się nie da. Oczywiście jest bardzo, bardzo mocna. Jest, pochwalam. Ma moc. Ma moc. Tutaj ma powyżej metra, spokojnie. Ma. Co, przynieść metrówkę? Zobaczcie, no. A metr to jest dla mnie tu do pasa, to jest metr. Także jak wziąłbym patyk, tu patyki są niedaleko. Jest kawał pnia. Maszyna się nie zająknęła. Nie, nie, maszyna się nie zająknęła absolutnie. Absolutnie, proszę bardzo. Tu jest zacięte ukosem, tak mniej więcej. Jest kąt prosty? Byłoby. Byłoby, więc ja tu przykładam i proszę bardzo. Nie oszukałem się. Więcej ma jak metr. Ja metr mam do pasa. Tu jest gdzieś 1,10 m. To ma lepiej jak 100 lat. To ma i za 140, i za 160, bo trzeba by było poświęcić czasu i te od środka znaleźć rdzeń. I wyliczyć. Tu jest rdzeń. Tu jest rdzeń. Akurat od tego rosło. I teraz proszę policzyć, jakie cieniutkie te słoje niektóre są. Te grubsze to lata były mokre. Tu był bardzo mokry rok. Tu były bardzo takie lata suche, no nie? Mniejszy był ten przyrost. Mniejszy zdecydowanie. przyrost był, tak.
No i proszę, powyżej metra średnicy i powyżej 150 lat, spokojnie. No pachnie, to żywiczne drzewo jest. Modrzew to w ogóle jest no ładne, wartościowe drewno. Uciąć grubą dechę, dobrze wysezonować i dać do dobrego stolarza. I stolik jak marzenie. I stolik jak marzenie, tak, nie sklejka. No. Także coś takiego też będzie wiekowe, co nie? Tak, Panie Romku, Tak. popracowaliśmy trochę. Odnoszę wrażenie, że nawet takie gigantyczne maszyny to jest dla Pana chleb powszedni. Natomiast mam coś ciekawego, coś innego. Być może to Pana zainteresuje, a będzie to profesjonalna pilarka akumulatorowa. no takiej pilarki to w rękach nie miałem. Akumulatorowa pilarka, no ciekawa sprawa, jestem ciekawy. Powiem tak, wydaje mi się, że najlepiej będzie ją przetestować. No oczywiście, no cóż tam, być w Rzymie to trzeba papieża zobaczyć. Bierzemy sprzęt, Panie Romku, Tak. i idziemy działać. Mamy ją tutaj już przygotowaną. O, Fantastycznie wkręca się na obroty. Nie jest to najlżejsza maszyna, ale jest to też maszyna dedykowana dla leśnictwa. Co do tej konkretnej pilarki, pożyczyłem ją z tartaku. Ona działa już tam, nie chcę Pana skłamać, ale myślę, że spokojnie z 2 lata tak. i daje radę. A to tylko dlatego, że dla sąsiadów było za głośno. Ach, dla sąsiadów było za głośno. Także Rozumiem, tak. No ta jest cicha. mogę Panu nawet pokazać, jaki pokaźny jest akumulator. No jest kawałek klocka. W okolicach 2 kg. Tego typu urządzenie akumulatorowe będzie zdecydowanie cichsze od pilarki spalinowej. To jest ogromny plus. Maszyny profesjonalne, jeżeli chodzi o sztila, spełniają normy IPX4, czyli spokojnie możemy pracować nimi w deszczu, co przy urządzeniach elektrycznych, no wiadomo, nie łączy się, ale jest to tak skonstruowane, że Tak. nie ma tutaj najmniejszego problemu. Tak. Jeżeli chodzi o użytkowanie maszyny, jest też prostsze, bo nie troszczymy się o mieszankę. Tutaj tankujemy tylko olej do smarowania piły Łańcucha. łańcuchowej i Tak. nic poza tym. Tak pokrótce, dla kogo byłaby dedykowana taka maszyna? Przede wszystkim są już miejsca w Polsce, gdzie niekoniecznie można pracować urządzeniami spalinowymi. Mówimy tutaj o dużych miastach. Wiele firm przechodzi na akumulatory. W sztilu są też zastosowane wymienne systemy, także mamy jeden akumulator i kilka urządzeń. Finalnie wychodzi to zdecydowanie taniej. Ta maszyna w tym momencie ma założoną prowadnicę 40. Z powodzeniem też można założyć 50 i bez problemu ją uciągnie. Z ważniejszych rzeczy, ta maszyna posiada również 3 tryby pracy. Także jeżeli tniemy coś delikatnego, może tutaj pokażemy. No położymy coś, no nie ma sprawy. Jeżeli tniemy coś delikatnego, jakieś drobne gałęzie, wystarczy tryb Eco. Czujnik temperatury. Jeżeli temperatura będzie za wysoka, maszyna nam to pokaże. Żebyśmy ją na chwilkę odłożyli, żeby chwilę przestygła, tak żeby się nie uszkodziła w żaden sposób. I mamy też czujnik poziomu oleju. Jest to niezmiernie ważne, no bo jeżeli już wejdziemy w taki tryb pracy, będziemy cieli, Tak. to możemy przypalić prowadnicę łańcuch, jak nam tak, tego oleju to braknie. oczywiście zabraknie oleju, no właśnie, bo w spalinowej to się jednocześnie kończy zbiornik oleju z paliwem, tak mniej więcej one są przeliczone. Dokładnie. A co więcej Panu Kończy powiem, się paliwo, kończy się olej w zbiorniku. Co więcej Panu powiem, w sztilu to jest na tyle przemyślane, że paliwo się skończy i zostanie jeszcze odrobina oleju do smarowania Trochę łańcucha. ja to zauważyłem, że w zbiorniczku jest trochę oleju, ja to zauważyłem. Także to jest takie Tak, naprawdę... plus, że łańcuch nie chodzi na sucho ani chwili. Jeżeli chodzi o obsługę takiego urządzenia, mamy tutaj przycisk zabezpieczający. On jest tutaj na boku. W momencie jak go kliknę, tutaj nam świeci dioda i w tym momencie jak wcisnę gaz, pilarka zacznie pracować. Jak zgaśnie i wcisnę gaz, to nie zacznie. Także to jest takie zabezpieczenie po to, żebyśmy świadomie pracowali tą maszyną. Podchodzimy do cięcia, wciskam przycisk i pilarka startuje. Rozumiem. Także Przycisk na dół, znaczy na dół. po prostu musimy go wcisnąć. No to co? Okulary, słuchawki. Tu jak ona cicha, to jest słuchawki niepotrzebne. Powiem tak, nie zaszkodzi, o słuch trzeba dbać. Wciskamy przycisk, to miga i w tym momencie wciskamy gaz.
Ja nigdy elektrycznie w rękach nie miałem. Nigdy. Nie miałem po prostu. Ciut jest słabsza, ale bardzo dobrze się sprawuje. Dobrze. Nie wszędzie można być głośno, no nie? No, Jak gdzieś blisko są, komuś przeszkadza hałas tym, bo spalinowa piła wiadomo jest głośna, to jest ciche. prostsze w obsłudze, Proszę. mieszanki nie trzeba Tak, robić. no właśnie. No ma swoje, jak ktoś mówi, zalety. No cenię ją bardzo dobrze. Gra muzyka. A jeszcze u nas lepiej mówili, szafa gra. Wygonić nie wygonię takiego dobrego gościa. Przywiózł mi tu, pokazał mi naprawdę fajne, mocne Gościa piły. wygonić, piły zostawić. Tak, gościa, dobrze pan mówi. Gościa wygonić, piły zostawić. Jasne. Zaraz biorę byka i gość ucieknie. A piły zostaną. Studio narzędzi spisało się ok. Jak oni mnie tu znaleźli, to nie wiem. 600 ile tam? 50 km? Czy 80? Nie, 600 chyba nie było. 500 Ale- parę. No ale 600 parę, no to też ładna odległość. No. Dzięki, No, drugi koniec Polski praktycznie. dzięki. Panie Romku, specjalnie na tą okazję, na dzisiejsze spotkanie przygotowaliśmy specjalne kubeczki do picia kawy. Przede wszystkim zbożowej. Eleganckie, wierny Ali, no i Romek też. Całkiem podobny, całkiem. Bardzo podoba mi się, piękny kubek, żeście się postarali. Można zabrać do lasu, nie uszkodzi się, No jest jasne. metalowy, Jasne. także też wytrzymały. Dzięki. Próbujemy z tych kubków się napić. Proszę, siadamy i lejemy. No. Po długim dniu testów To na pewno nie Coca-Cola tam jest? zaraz ocenimy. Mikołaj, drugie ostrzeżenie. Były kiedyś 3, tak zapytam? Nie życzę mu trzeciego ostrzeżenia, nie życzę mu. Przestrzegał, niech go Pan Bóg strzeże przed trzecim. Nie chcę wiedzieć, co by się mogło wydarzyć. O, No to zdrowie. tylko ostrożnie, babcia moja mówiła, wiatr pod nosem. Zdecydowanie jest to kawa i bardzo dobra. Tak. I mocno ciepło, mocno. No, Byczek też idzie na kawę. byczek idzie. Na razie zajęty jest skubaniem trawki. Ela, co robisz? Won! Idziemy! Won! Gdzie przyszłeś? Won! Łobuzie jeden. Won! Tak podejrzewam, że trzeba zachować spokój w takich sytuacjach. Nie może, nie musi wykonywać przyjść i- drastycznych ruchów. Trochę się słucha mnie, no nie troszeczkę. Troszeczkę. Musi się słuchać. Nogę da, mogę normalnie nogę wziąć przednią, jedną drugą da mi nogę podnieść. A z tylnią to jakby strzelił, to znam taki wypadek, że tylnią nogą to byk gospodarza oskalpował. Zdarł mu skórę do pół głowy. Byk miał skaleczoną racicę, tam był lekarz weterynarii, zostawił mu ten taki preparat dezynfekcyjny w spraju. No i mówi tam raz dziennie weź go uwiąż do barierki i tam psiknij mu na to racicę, żeby zdezynfekować. No i gospodarz tak zrobił. Ten spray wyciągnął i tam mu psiknął. A byk jak mu strzelił kopa, to padł w Bartoszycach na stole operacyjnym. Po prostu jak mu strzelił, to mu z czoła tu zdarł skórę do pół głowy, oskalpował go. I lekarz, który go szywał, powiedział, jakby pana uderzył o centymetr niżej, nie ma pana. To by nie żył. Rozbił mu czaszkę, czyli Poptocha. miał jeszcze szczęście. Ale obudził się ze strasznym bólem głowy. No wiadomo, dostać racicą, to dobrze się ta racica zamknęła. Upamiętnienie naszego dzisiejszego spotkania. No bardzo ładnie, żeście się postarali. Przygotowaliśmy Cieszy mnie to. piękne kubeczki. Tutaj jest pan z bykiem Alim. Z drugiej strony jesteśmy my. Tak. I Studio narzędzi. tak jest. PL. I Jasne. będzie to działało w ten sposób, że jeżeli jakiś pana internauta po naszym dzisiejszym materiale zdecyduje się na zakup maszyny i w komentarzu do zamówienia wpisze Romek, zaklinacz byków, dostanie taki kubeczek od nas. Jasne, no. No Piękna sprawa. Moim zdaniem super opcja, na pewno kawa będzie smakowała zdecydowanie lepiej podczas pracy. Oczywiście, tak jak wspominałem wcześniej, to są kubeczki tylko i wyłącznie do kawy zbożowej, żadnej innej nie można tutaj lać. Bo pęknie. Napijmy się zbożówki za nasze spotkanie dobre. Jeszcze raz. Dziękuję. Bardzo panu dziękuję. Kłaniam się, żeście mnie zaszczycili swoimi odwiedzinami, że znaleźliście mnie tutaj, tego marnego zaklinacza.
No i przyjechaliście aż z Częstochowy, no dziękuję bardzo, świetnie nam się współpracowało. Mam nadzieję, że jeszcze uda nam się coś kiedyś pociąć. Ja też jestem tej myśli, że się uda. Drodzy internauci, to jest mój nóż. Jak potrzebujecie takiego noża, to polecam. Mnie się on bardzo przydaje i bardzo się podoba, jest bardzo funkcyjny. Szybko go się wkłada, bo jednym pchnięciem ciach sprawdza mi się bardzo dobrze. Drodzy internauci, zapraszam Was do wspierania kanału przez Patronite'a. Romek Zaklinacz Byków. Serdecznie pozdrawiam Kacpra Rogoza, Dariusza Zembalę oraz Mariusza Potockiego i dziękuję za wsparcie kanału Romek Zaklinacz Byków i Byk Ali.